ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اياه نعبد واياه نستعين واشهد ان محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمه للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل من باللسان يبقى وقالي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ورزقنا فهما Khatul Ibar Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Bagi hari ini Kembali di tempat yang kita Cintai ini Allah pertemukan kita Dalam keadaan sehat Setelah menunaikan Ibadah salat subuh berjamaah Kita akan lanjutkan Kajian kita dan mengkaji beberapa ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala maupun hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu kita berharap dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga ibadah salat subuh kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga duduk kita di majlis ini menjadi catatan amal saleh kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam sama-sama kita bacakan untuk jujuan kita Baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Yang telah membimbing kita Yang telah mengantarkan kita Ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Semoga kita semua senantiasa istiqamah dalam sunnah-sunnahnya dan kelak di hari kiamat kita semua mendapatkan syafaatnya amin ya rabbal alamin khatul lima rahimakumullah tema kita hari ini adalah insyaallah tidak asing dan tidak jarang kita mendengar kata-kata surga tiket masuk surga Kalau kita buka Al-Qur'anul Al Karim tentang gambaran surga itu Allah katakan wa'iddat lilmuttaqin wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha 'arduhas samawati wal ard Jadi gambaran surga itu kata Allah luasnya seluas bumi dan langit. Dan itu Allah siapkan buat mereka yang bertakwa kepada Allah. Kalau kita buka hadis misalnya juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang gambaran surga itu عن أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول قال الله صلى الله عليه وسلم قال الله أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن الله سبحانه وتعالى برفرمان dan ini adalah hadis qudsi Aku siapkan buat hamba-hambaku yang saleh. Jadi buat hamba-hambaku yang saleh kata Allah. Aku telah siapkan buat hamba-hambaku yang saleh satu nikmat sebuah nikmat yang tidak pernah dia lihat oleh dua mata kepalanya. Tidak pernah dia dengar dengan dua telinganya Dan satu nikmat yang tidak akan pernah dia bisa lintaskan dalam hatinya Itulah surga Satu ketika Ibrahim bin Adham Didatangi oleh para muridnya Tentang di mana muridnya bertanya tentang kenapa doa-doa kami belum juga diijabah ya wahai guru kata para muridnya padahal kami sering berdoa nah ada 10 poin disebutkan oleh Ibrahim bin Adham penyebab doa-doa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala atau belum diijabah oleh Allah Nah, satu di antaranya kata beliau adalah kalian tahu tentang surganya Allah, kalian kenal ada surga tetapi kalian tidak pernah minta. Nah, jadi kalau kita bicara surga adalah gaib memang. Tapi bagi orang beriman wajib dia mengimani adanya surga dan neraka. Di mana surga tempat penuh kenikmatan dan neraka tempat penuh kesengsaraan dan kelak ketika kita sudah kembali kepada Allah tempat kembali ya cuma dua ini kata Allah dalam Al Quran dalam surat surah Kalagasa Allah katakan fariqum fil jannah wa fariqum fil saiyir jadi tempat kembali kita nanti ya cuma dua ini. Satu kelompok Allah kembalikan ke dalam surganya, satu kelompok Allah kembalikan ke dalam neraka sair. Jadi enggak ada tempat ketiga. Ya. Jadi fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Nah, oleh kerana khatalimah Allah Bagi orang beriman tentu sangat mengharapkan surga. Ya. Boleh enggak kita beribadah karena mengharapkan surga? Gimana? Boleh enggak, Pak? Boleh. Karena memang Allah siapkan surga itu buat mereka hamba-hamba yang saleh. Jadi muncul pertanyaan, tapi kalau ibadah kena mengharapkan surga kan ada ikhlas, ada orang walituh. Jadi dalam Al-Quranul Al Karim banyak sekali ayat-ayat yang menceritakan memotivasi kita beramal berbuat agar dapat surga. Jadi kalau beramal beribadah kena mengharapkan surga, ya enggak ada salahnya. ya, bukan hal yang salah. Karena memang Allah juga katakan dalam Al Quran, wabashiril ladina amanu wa amil salihat annalhum jannah. Kabarkan ya, kepada hamba-hambaku yang beriman kata Allah dan beramal saleh bahwa mereka akan dapatkan surga dari amal dan imannya itu. Jadi bukan hal yang salah kalau kita beramal, berbuat karena mengharapkan ridha dan surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena kenikmatan surga ini adalah puncak segala kenikmatan, enggak ada lagi nikmat yang lain. Tempat untuk kembalinya seorang hamba. Dan neraka itu adalah tempat yang sangat menyengsarakan. Wallahi azbillahi min zalik. Tempat kembalinya orang-orang yang jauh dari Allah Yang tidak taat Yang ingkar kepada Allah Nah Tentang gambaran surga ini Rasulullah tadi sudah sampaikan Dalam riwayat Imam Bukhari Tidak bisa memang kita gambarkan Tidak bisa kita bayang-bayangkan Maka apa yang harus kita lakukan Imani saja Ya Lalu jangan pula kita berpikir Tidak ha, apa-apa masuk surga Tidak masuk surga di empernya saja Tidak apa-apa, tidak bisa Kalau dia tidak punya emper ha, Karena kita tidak tahu Karena banyak juga orang seperti itu Nah yang kata lima Satu hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah Mungkin dari sini nanti kita akan tahu akan lihat menjadi jelas tentang tiket masuk surga itu. -Mu ibn kata, ma An Muad bin Jabal qaal kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa asbahtu kareban minhu wa nahnu nasiru Fa'kultu qultu ya Rasulullah اخبرني بعمل يدخلني الجنه ويباعدني من النار قال لقد سالت عظيما وانه ليسير ليسير على من يسره الله عليه تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصوم رمضان وتحج البيت وتحج البيت اه سرق صحابات ساجا برتانيا كما رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمه هرب وسرقه Jadi dalam hadis ini Muaz bin Jabal menceritakan bahawa satu ketika beliau bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam satu perjalanan musafir. Ya. Begitu dekatnya Muaz bin Jabal dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga banyak sekali kita temukan hadis-hadis yang diriwayatkan ya Ibnu Muaz bin Jabal. Ya saking dekatnya beliau dengan Rasulullah SAW. Bahkan dalam satu hadis yang lain di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada Muaz bin Jabal dengan mengatakan saya ini mencintaimu kata Rasulullah maka saya akan wasiatkan kepada Muaz bin Jabal untuk jangan pernah melupakan Membaca satu doa setiap kamu selesai solat. Ya, dia pegang punggungnya, pundaknya, lalu Rasulullah mengatakan itu. Ya, saking dekatnya Muaz menjawabnya Rasulullah. Rasulullah wasiatkan kepada beliau dengan mengatakan, wahai Muaz, jangan lupa untuk berdoa setiap kamu selesai solat. Membaca satu doa. Kata Rasulullah di mana doanya berbunyi Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Jadi diwasiatkan Rasulullah kepada Mu'ad bin Jabal ya. Dalam hadis yang lain, wayat yang lain Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala mintalah supaya Allah menolongmu. Ya. Allah menolongmu untuk senantiasa mengingatnya Allahumma a'inni ala zikrika Ya Allah bantu saya Tolong saya hambamu yang lemah ini Agar senantiasa mengingatmu Dalam segala kondisi Baik Di waktu duduk, waktu berdiri, waktu berbaring dan seterusnya Selalu ingat kepada Allah A'inni ala zikrika, zikrika Wa syukrika Ya Allah bantulah hambamu yang lemah ini Agar senantiasa mampu bersyukur Atas semua, atas segala nikmatmu Dan ya Allah bantulah hambamu yang lemah ini Agar senantiasa bisa beribadah Dengan ibadah yang terbaik Jadi ini wasiat Rasulullah kepada Mu'az bin Jabal ah, Dalam hadis ini juga Ternyata Mu'az bin Jabal juga bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di mana pertanyaannya sangat penting. Sampai Rasulullah mengatakan pertanyaanmu ini adalah pertanyaan yang besar. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saja mengatakan pertanyaanmu ini pertanyaan besar. kadang yang ditanyakan adalah tentang surga. Jadi bedanya dan kita hari ini kalau kita di pengajian taklim majelis itu bicara surga neraka orang bilang memang enggak ada yang lain gitu loh. Jadi penting kita bicarakan. Ya. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya pertanyaan Muaz bin Jabal ya Rasulullah akhbirni bi amalin yudkhiluni al jannah ya Rasulullah kabarkan kepadaku sampaikan kepadaku Wasiatkan kepada aku Ajarkan kepada aku Kasih tahu saya Banyaklah artinya Kabarkan kepada aku ya Rasulullah Bi'amalin amalin satu amalan Satu amalan yang mana Kalau aku lakukan amalan itu Akan menghantarkan aku ke dalam surganya Allah Itulah akan membuat aku bisa masuk surga kalau saya lakukan amalan itu, perbuatan itu, ibadah itu. Yudkhilunil jannah. Ya Rasulullah, kabarkan kepadaku, sampaikan kepadaku, ajarkan aku. Nah ini Muaz bin Jabal bertanya bukan untuk dirinya sendiri ya, Allah. Tapi untuk kita juga. Mu'az bin Jabal itu mewakili kita. Ya. Jadi memang redaksi hadisnya mengatakan Mu'az bertanya kepada Rasulullah untuk dirinya. Tapi ini sebenarnya menjadi perwakilan, menjadi wakil, menjadi mewakili kita sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Satu amalan yang kalau aku lakukan di mana aku bisa masuk surga dengan amalan itu Subhanallah Lalu yang kedua Dengan amalan itu Aku pun terhindar dari siksa api neraka Jadi Para sahabat itu kalau udah urusan surga neraka itu luar biasa Pak. Ya? Coba lihat Mereka kalau sudah bicara surga Bicara neraka Pak. Umar bin Khattab itu membaca satu ayat tentang neraka, itu langsung pingsan sampai seminggu, Pak. Ya. Dia baca ayat Inna adzab rabbikal Sesungguhnya azab Rabbmu itu pasti. Dia baca ayat itu langsung pingsan, Pak. Kita sekarang ini dibacain ayat tentang neraka berkali-kali, baru-baru pingsan, Pak. Nangis saja nggak bisa kita. Itu itu para sahabat. Dibacakan tentang surga semakin bersemangat dia beramal. Lihat ya, sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman itu. Kalau sudah bicara surga, apapun dia lakukan demi surga itu. Harta bendanya dihabiskan kenapa? Mengharapkan surga. Itu para sahabat. Nah, Muaz bin Jabal ini mewakili kita bertanya kepada Rasulullah amalan apa yang bisa menjauh, memasukkan saya ke surga dan menjauhkan saya ke neraka dari api neraka. Karena ini penting. Ini hal yang sangat penting. Surga neraka ini seperti saya sampaikan tadi di awal adalah tempat kembali yang terakhir imma fil jannah wa imma finnar apa kita nanti akan selamat dengan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya atau mampir dulu ha? mampir dulu gitu ya ke nerakanya Allah baru masuk surga mau pilih yang mana Pak enaknya enggak enggak mampir kan kalau kita traveling itu mampir-mampir ke tempat yang enak itu wajar kita cari kalau di dunia ini Mau pulang, mau mudik, mampir dulu ah Makan-makan yang enak gitu. Tapi kalau kembali kepada Allah Sebisa mungkin jangan pernah mampir ke nerakanya Allah Sebab ada juga orang yang mampir Sebelum masuk surga dia mampir dulu Ke nerakanya Allah waliyazubillah min jadi kan ada dalam dialog Al Qur'an dialognya orang ahlul jannah dengan ahlul nahl ha? Dialog antara penduduk surga dengan penduduk neraka Itu antum bisa lihat di surat Al-Arab juga ada itu. Yang sering kita baca Dialognya penduduk surga dan penduduk neraka Ma salakakum fi saqar Qalu lam naku minal musallin lam naku nut'imul miskin Dan seterusnya Wa kunna nakudum al khaidin wa kunna nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin dia Allah. penduduk surga dan penduduk neraka kenapa kau mampir di neraka sakar ya penduduk sakar mengatakan apa ini sakar ini nama neraka pak dia mengatakan oh kami mampir ke sakar karena dulu kami enggak pernah salat Lam nakuminal minal musallin Kami tidak termasuk golongan orang-orang yang menegakkan salat ya, Jadi Banyak kan Orang ngaku mumin muslim tapi tidak salat kami dulu waktu di dunia tidak pernah punya kepedulian sosial, tidak pernah mau membantu orang, tidak pernah punya kepekaan sosial. Bakhil kami. Ya. Bahkan kami tidak percaya adanya azab adanya hari kiamat dan seterusnya hatta atana yakin sampai kami mati pun enggak percaya itu enggak pernah berbuat taat enggak berbuat berbuat baik sampai kematian menjemput kami nah inilah penyebab kami masuk neraka saqar dan seterusnya jadi kalau mau buka Al-Qur'an itu banyak sekali dialog-dialog itu di Al-Arab itu dialog antara penduduk surga neraka juga ada Penduduk surga bertanya, "Wahai eh penduduk neraka?" Mengatakan, "Wahai penduduk surga, sudah dapatkah kalian apa yang dijanjikan oleh Allah?" Kata penduduk surga, "Ya, kamu sudah dapatkan." Lalu ente sekarang apa yang sudah dapatkan janji Allah? Mereka bilang, "Ya, kami sudah dapatkan." Jadi ada semua ini. Allah dia Allah. Itu. Nah, kata lima kembali kita kepada tema ini. Jadi Muaz bin Jabal ini bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tentang amalan yang bisa memasukkan ke dalam surga, ke dalam surga dan amalan yang bisa menjauhkan dirinya dari api neraka. Apa jawab Rasulullah ketika ditanya tentang hal ini? Rasulullah mengatakan laqad sa'alta 'aziman. Kata Rasulullah, wahai Muaz bin Jabal, kamu ini bertanya sesuatu yang sangat besar. Rasulullah saja mengatakan bertanya surga neraka ini ada hal yang sangat luar biasa besar. Jadi bukan hal kecil, Pak. Ya Ya. Jadi bicara surga neraka ini bukan hal kecil. Justru ini menjadi hal yang sangat penting. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab seperti demikian. Demikian. Ketika ditanya oleh Muaz bin Jabal Pertanyaanmu ini pertanyaan yang luar biasa kalau bahasa kita. Bukan pertanyaan kecil. Bukan pertanyaan biasa-biasa. Tapi ini adalah aziman. Pertanyaan yang besar, yang dahsyat, yang luar biasa. Kata Rasulullah, "Wa innahu layasirun 'ala man yassarahu Allahu 'alaihi." Ketahuilah wahai Muaz bin Jabal, sesungguhnya ya, masuk surga itu mudah bagi siapa saja yang Allah mudahkan untuk masukinya. Ya. Sesungguhnya akan mudah orang-orang untuk masuk surga bagi siapa saja yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi begitu juga ya. Bukan hal yang mudah bagi mereka yang dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ihwasillah. Jadi kalau bisa perbanyaklah bicara surga neraka. Bila perlu. Ya, kenapa? Karena ini akan membuat kita menjadi termotivasi. Kalau kita bicara surga, termotivasi kita untuk beramal. Kalau kita bicara neraka, akan selalu bermohon kepada Allah agar Allah jauhkan kita dari siksa api neraka itu. Ya. Dan banyak di Al-Qur'an itu cerita tentang neraka itu. Nah, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan poin-poin penting. nah, ini yang kita sebut sebagai tiket masuk surga itu. Ya, poin-poin pentingnya Rasulullah sampaikan kepada Muaz bin Jabal. Amalan yang bisa menghantarkan anda ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Pertama, ta'budullah la tusyriku bihi syai'a. Nanti kita akan jelaskan satu persatu. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hendaknya kau menyembah Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun ini penting. Ya, pertama sembahlah Allah Subhanahu Wa Taala dan jangan pernah mensekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu apapun. Lalu yang kedua kata Rasulullah wa tuqimus salat. Jadilah orang yang senantiasa menegakkan salat. Lalu yang ketiga wa tu'ti zakah Jadilah orang-orang yang senantiasa mengeluarkan sebagian dari rezekinya untuk berzakat. Lalu yang keempat wa tasumu Ramadan. Berpuasalah di bulan suci Ramadhan Dan yang kelima Watahujjal baita Berhajilah ke baitullah Bila anda mampu Jadi kalau kita lihat ini Tidak jauh beda dengan rukun Islam Jadi intinya kalau orang itu Muslim dan melaksanakan ini Selesai dia Jaminannya surga Khadalimah Rahmakumullah Pertama Beribadah kepada Allah Hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan tidak Mensekutukannya Di mana ibadah kepada Allah Ada tugas semua manusia Tugas manusia Tugas kita sebagai hamba Allah Adalah ibadah Sebab firman Allah subhanahu wa ta'ala Di ayat sudah sering kita baca dan sering kita dengar Dalam surah Al-Zariyat Allah berfirmankan وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُون مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ yutamun." Innallaha huwarrazzaqudulkawati almatin. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali dia untuk beribadah kepadaku, kata Allah. Jadi untuk menyembah Allah, jadi Allah ciptakan jin dan manusia semata-mata untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa Dan Allah pastikan di mana Allah katakan kami tidak pernah meminta dari kalian rezeki. Ya. Dan kami tidak pernah minta kalian untuk memberikan aku makan kepada Allah. Jadi yang butuh makan, butuh rezeki itu kita. Bukan Allah dan Allah pastikan Dia razzaqul quwwatil matin dialah Allah subhanahu wa taala yang maha pemberi rezeki Nah, supaya kita lebih memahami tentang ibadah itu ikhwah fillah kita lihat bagaimana makna ibadah. Sebagaimana yang Syekhul Islam Ibnu Taimiyah mengatakan tentang ibadah. Jadi ibadah itu jangan pernah mengartikan ibadah itu sempit. Kalau kita lihat definisi ibadah menurut beliau, jadi kata Ibnu Taimiyah beliau katakan al ibadah ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min qawlin wa fi'lin zahiran wa baatinan. Ah subhanallah. Jadi makna ibadah itu luas sekali. Kata beliau ibadah itu ada sebuah nama yang mencakup sebuah penyebutan dan sebuah nama yang mencakup semua segala sesuatu Yang kalau kita lakukan Maka sesuatu itu menghadirkan, mengantarkan kita Di mana Allah akan berikan kasih sayangnya, mencintai kita Dan kalau kita lakukan semua itu Allah ridha kepada kita Entah itu dari ucapan Maupun perbuatan Baik yang nyata maupun yang tidak nyata Jadi makna ibadah itu luas sekali Jadi jangan pernah berpikir ibadah itu cuma rukuk sujud saja di masjid Bukan Jadi orang beribadah itu Segala semua aktivitasnya harus menjadi ibadah Ya, Maka jangan kita sempitkan makna ibadah itu Jadi kata Syekhul Islam Ibadah itu makna luas di mana kalau Anda melakukan sesuatu dan sesuatu itu mendatangkan cintanya Allah, maka itulah ibadah. Artinya apa? Kalau Anda lakukan sesuatu itu mendatangkan murkanya Allah, berarti bukan ibadah. Selesai. Di mana kalau Anda lakukan sesuatu itu mendatangkan ridhanya Allah, maka itulah ibadah. Tapi kalau Anda lakukan sesuatu itu mendatangkan azab Allah, murka Allah itu bukan ibadah digampang memahami ibadah itu. Ya. Dan dia bisa bentuknya ucapan, bisa bentuknya perbuatan. jadi jadi ibadah itu bukan sekedar ruku, sujud saja. Segala sesuatu yang kalau kita lakukan mendatangkan cintanya Allah, mendatangkan ridhanya Allah, itulah ibadah. Baik yang nampak maupun tidak nampak. Bisa terdiri dari ucapan Bisa terdiri dari perbuatan Contoh Kita duduk pagi hari ini Sebentar saja enggak lama enggak sampai satu jam dua jam enggak. Tapi kalau duduk kita hari ini Pagi ini dengan mengharapkan Ridha Allah Dalam rangka taat kepada Allah dan Rasulnya Dalam rangka Mencari ridha Allah Maka itu adalah ibadah Ya Subhanallah Jadi niat saja bisa mendapatkan nilai ibadah. Jadi makna ibadah itu sangat luas. Jadi jangan dipersempit, ya, makna ibadah ini. Karena Syekhul Islam itu menyampaikan ibadah itu maknanya sangat luas. Ya, kita ajak orang untuk berbuat ketaatan, ibadah juga. Ya, niat dalam hati pun ibadah juga. Kenapa niatnya selama niatnya adalah untuk ketaatan kebaikan ibadah juga. Ada zahiran wa batinan yang nampak maupun tidak nampak. Yang nampak yang seperti kita lakukan hari ini pagi ini ini nampak. Ada yang enggak nampak, niat. Itu juga ibadah. Niatnya tentu niat yang baik. Ya. Nah, kata Limarah mako Allah. Ini jadi Kenapa harus beribadah kepada Allah? Karena ini tugas dan fungsi manusia Allah ciptakan untuk beribadah. Nah, tapi kalau ada manusia yang tidak mau ibadah, apakah Allah berhenti jadi Tuhan? Ya enggak juga. Ya. Apakah manusia, apakah Allah Subhanahu wa taala lalu menjadi fakir? Oh, enggak juga. Karena bukan kita, bukan Allah yang butuh kita. Tapi kita yang butuh Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala katakan dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah." Ya, wahai manusia, kamulah yang butuh kepada Allah, bukan Allah yang butuh kepada kita. Ya. Jadi dengan ibadah itu menunjukkan betapa kita butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya persikat Nah, lalu Allah Rasulullah kata ingatkan supaya jangan pernah melakukan kesyirikan. Anta'budallahi wala tusyriku Jangan pernah berbuat syirik. Kenapa? Karena syirik perbuatan syirik itu perilaku kesyirikan itu justru akan menghapus amal-amal itu sendiri, ibadah itu sendiri. Ya. Jadi jangan sampai kita melakukan atau praktik-praktik kesyirikan itu masih kita lakukan. Satu sisi dia ibadah, satu sisi dia masih melakukan praktik kesyirikan. Ah, tidak bisa karena praktik kesirikan ini akan menghantarkan membuat ibadah-ibadah yang kita lakukan itu tidak akan diterima oleh Allah bahkan terhapus ya dalam firman Allah Subhanahu wa taala Allah katakan apa walaqad uhiya ilaika wa ila alladzin min qablik la in ashrat la yahbata annamalu wa la takuna min al-khasirin Kata Allah Subhanahu wa taala wa laqad uhiya ilaika sesungguhnya telah aku wahyukan kepadamu wahai Muhammad dan kepada nabi dan rasul sebelummu la in asraqta la yahbatanna amaluka jika kau mensekutukan Allah maka terhapuslah semua amal-amalmu jadi betapa bahayanya kesyirikan itu jadi kalau orang hebat salat puasa zakat semua tapi masih melakukan praktik kesyirikan, hapus semua amal-amal itu. Jadi jangan sampai praktik kesyirikan ini masih kita lakukan. Terhapus amalmu dan kelak kau kembali kepada Allah dalam kondisi merugi nauzubillah minzalik. Dan ingat syirik ini adalah dosa besar. Ya, dosa besar. Di mana kalau pelakunya tidak segera bertaubat kepada Allah, maka Allah tidak akan mengampuninya. Ya. Tentu ketika ayat turun kepada Rasulullah. Ayatnya alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaiika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ayat ini turun kepada Rasulullah Begitu turun ke ayat ini kepada Rasulullah Para sahabat datang kepada Rasulullah Mengadu Ya Rasulullah Mana ada di antara kami yang tidak pernah berbuat kezaliman Maka Rasulullah menyampaikan Bahawa mana al-zulm dalam ayat itu Wahai sahabatku Tidaklah kau mendengar Pernah mendengar Bagaimana Hamba Allah yang saleh Yang pernah berkata kepada anak-anaknya Dengan mengatakan Ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulbun azim jadi kata au dalam ayat itu ketika Allah mengatakan orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan keimanannya dengan praktik-praktik kezaliman maka Allah jamin dengan dua hal pertama Allah berikan rasa aman dan Allah akan sentiasa bimbing dia dalam hidayah Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat bertanya ya Rasulullah, "Mana mungkin kami tidak ada pernah berbuat zalim?" Maka turunlah ayat apa? Maka Rasulullah mengatakan, "Wahai para sahabatku, tidakkah kalian pernah mendengar apa yang dikatakan Al hamba Allah yang saleh yaitu Luqman yang Allah abadikan dalam Al-Qur'an dalam surah Luqman yang pernah mengatakan, "Ya bunayya," La tushrik billah inna syirka la zulmun Wahai anak-anakku Wahai anak anakku Jangan sekali-kali kalian mensekutukan Allah Berbuat kesyirikan Karena kesyirikan itu adalah kezaliman yang sangat besar Jadi hadis ini Wahai Imam, ibn, Imam Ahmad Disebut dalam tafsir Ibn Qasir. Jadi al-zulm dalam ayat itu Bimana asyirk Nah maka syirik itu dosa besar Jangan dianggap sepele Jangan dianggap remeh kenapa? Kalau dia tidak segera bertaubat, mati dia dalam membawa kesirikan Allah tidak akan ampuni dosa-dosanya. Ya. Karena Allah katakan innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman Dua kali Allah sebut dalam surat An-Nisa. Jadi kata Allah, Allah sesungguhnya tidak akan mengampuni dosa-dosa orang-orang yang mensekutukannya tapi Allah akan mengampuni dosa selain itu Dan barang siapa yang mensekutukan Allah Maka sungguhnya dia telah perbuat dosa yang sangat-sangat besar Jadi dosa kesirikan dosa besar Jadi jangan dianggap remeh Nah kata lima rahimahkumullah Saya persingkat saja Karena waktu kita mepet Ini pun tidak akan selesai sampai sampai selesai kayaknya dan yang kedua, kunci kedua tiket masuk surga yang kedua adalah tegakkan salat. Jadi, pertama tidak menyekutukan Allah atau beribadah kepada Allah dan tidak menyekutukan Allah. Dan yang kedua, tegakkan salat. Salat adalah tiang agama. Ya. Sebagaimana Imam Nasa'i Sunan dalam sunannya mengatakan Galah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ini tegas sekali. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sungguhnya ya, perjanjian di antara kami dengan mereka adalah salat. Jadi barang siapa yang meninggalkan salat faqad kafara, maka sungguhnya dia sudah kafir. Tegas sekali Jadi jangan main-main juga dengan sholat Karena sholat ini menjadi Apa ya Ciri Barometer Ya, Karena banyak orang hari ini juga menganggap sholat itu sepele juga Padahal penting dalam kehidupan kita sehari-hari Walaupun pada para ulama Menjelaskan ada dua pendapat tentang orang yang meninggalkan sholat ini kalau ada orang meninggalkan salat karena tidak percaya, tidak meyakini, tidak mengimani bahwa salat itu perintah Allah, maka kafir dia. Lalu yang kedua, kalau ada orang meninggalkan salat karena malas, karena faktor malas atau mungkin bisa juga karena saking sibuknya ngurusin dunia lolos juga salatnya. Ya. Nauzubillah min zalik. Tapi dia meyakini salat ini perintah Allah, maka dia telah bermaksiat, melakukan dosa besar. Jadi Ya, walaupun ini perbedaan para ulama pendapat ulama tapi tetap saja meninggalkan salat ini dosa besar jadi jangan anggap sepele nah salat adalah ibadah yang paling pertama nanti dihisap ya jadi betapa salat ini menentukan amal-amal kita yang lain Sebagaimana riwayat dari At-Tirmizi, "Inna awwala ma yuhasabu bil 'abdi yawm al-qiyamah min 'amalihi salatuhu Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya yang pertama kali yang akan dihisap dihitung oleh Allah pada hari kiamat adalah dari amal-amal manusia adalah salatnya. Salat kita. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Kalau salatnya baik maka dia akan sukses, dia akan selamat. Ya. Kalau salat maka sukseslah kita, selamatlah kita dari semua-semuanya. Maka wa infasadat faqad khaba wa khasira tapi sebaliknya kalau salatnya rusak enggak beres kadang-kadang salat kadang-kadang enggak salat semau saja kalau lagi lagi senang salat kalau lagi susah enggak salat ya maka kalau salatnya rusak maka dia akan menjadi orang yang sangat sengsara nanti sangat merugi Nah. Maka ikhatul lima rahimakumullah, kelak di yaumul qiyamah nanti salat ini sangat menentukan. Kalau kita rajin salat-salat sunnah bila ada salat-salat fardu kita yang masih bolong-bolong, masih bolong artinya bukan bolong karena meninggal kan tidak. Mungkin kurang khusyuknya, mungkin kurang apanya gitu Madinah. Masih ada kurangnya dalam salat-salat fardu, Maka nanti akan dibantu oleh Salat-salat -shol sunnah kita Ya Karena nanti Allah akan suruh melihat Lihat Ya Allah berfirman Lihat kepada hambaku itu Apakah ada salat-salat sunnahnya Karena begitu dicek Ya Allah ini salatnya Aduh Ya Banyak Banyak masalahnya mungkin Begitu dicek Ya Salatnya banyak masalah Ngaduh para malaikat ini sholatnya banyak sama salah ini. Eh, enggak layak masuk surga gitu. Mungkin kira-kira gitu. Ah, kata Allah, entar dulu, jangan jangan dulu. Jangan main masuk nolak aja. Entar dulu, siapa tahu dia pernah banyak salat sunahnya. Ya. Banyak salat sunahnya, dia banyak bangun malam, dia banyak salat duha, banyak salat rawatibnya banyak. Cek dulu salat sunahnya. Eh, kalau dicek salat sunahnya Maka ada ternyata banyak dan menyempurnakan solat wajibnya tadi. Jadi solat wajib yang tadi banyak bolong-bolongnya disempurnakan oleh solat sun sunnahnya. Ya dan begitu juga semua amal. Ya sebegitu semua amal terjadi pada semua amal yang lain. Jadi kalau kita beramal amal-amal yang selain solat mungkin ada juga bolong-bolongnya mungkin ada kurangnya. Lihat dulu mungkin dia pernah melakukan amal-amal yang sunnah juga. Ah, jadi ghafillah, jadi amalan sunnah pun jangan anggap sepele. Salat-salat sunnah pun jangan anggap sepele. Kenapa? Karena itu yang akan menyempurnakan ibadah-ibadah wa wajib. Karena kita sering kalau bicara sunnah itu sering kita remehkan. Ah, sunnah ini gitu loh. Kan kalau dikerjakan dapat pahala enggak? Dikerjakan enggak dapat do dosa. Akhirnya apa? Males ngerjain sunnah. Padahal yang sunnah itu sangat menentukan Karena tidak ada yang menjamin yang wajib yang pardu itu kerja kita lakukan Banyak sempurnanya bisa jadi banyak kurangnya Maka disempurnakan lewat ibadah-ibadah yang sunnah Nah ya kata lima rahimahumullah Jadi solat yang baik dan benar Itu akan bisa mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar akan bisa memperbaiki moral Ya, solat yang baik dan benar itu bisa merubah moral kita menjadi lebih baik, akhlak kita menjadi lebih baik. Kalau benar solatnya, maka kata Allah Subhanahu Wa Taala, bila anda ingin solat anda baik dan benar dan mencegah anda dari perbuatan yang keji dan mungkar, perbuatan yang keji dan mungkar, perhatikan ayat ini. Kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah al ankabut اتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ فـ دي يا مُحَمَّدُ بَأْذَلْهَا مَا تَلَاحَ وَحْيُكَ كَبَدَامُ Ini isyarat Isyarat bahwa Ibadah itu kudu pakai ilmu Jadi kalau mau ibadah kita sempurna Ibadahlah dengan menggunakan il ilmu Termasuk solat Atau ibadah-ibadah yang lain Jadi membaca itu sumber ilmu Jadi solat yang didasarkan dengan ilmu Maka insya Allah itu bisa berpengaruh dalam kehidupan kita sehari-hari dengan apa? Akan tercegahlah kita di segala bentuk praktik kekejian kemungkaran dan berdoa fasa dan seterusnya. Tapi kalau solat kita hanya sekedar menggugurkan kewajiban, enggak pakai ilmu, ya, tumak nina enggak jelas, ya, bacaannya enggak jelas, ah, nauzubillah mizalik. Maka apa? Ya, tidak akan mampu mencegah kita dari hal yang negatif tadi. Waladikullahi akbar wallahi alam tasnaun dan salat itu adalah zikir yang paling besar. Tidak ada yang bisa mengalahi zikir-zikir yang lain. Nah, kata lima rahimakumullah suruk sampai jam berapa? Sudah 13. Oh, masih banyak. Oke. Okay. Kalau begitu silakan kalau ada yang ingin diskusikan. Monggo. Tambahkan juga enggak apa-apa silakan bagi jemaah yang ingin bertanya. Ya, oh, enggak. Ada ada mic. Langsung aja ya. Assalamualaikum. Ayat, itu Pak sudah ada duluan. Oh, silakan. Ada duluan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Taib. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita bicara salat, salah satu syarat sahnya salat itu adalah diawali dengan taharah bersuci atau berwudu. Ya. Jadi taharah kata para ulama wudu itu sendiri bukan hanya fisik yang dibersihkan sebenarnya, Pak. Ya, bukan hanya zahir tapi zahir dan batin mesti harus begitu. Ya. Nah, jadi soal wudu ini memang sangat menentukan kualitas sholat kita. Jadi kalau wudunya tidak beres, tidak benar kata Rasulullah maka sholatnya akan berpengaruh. Karena itu menjadi syarat penting dalam beribadah. Suci dari hadas kecil maupun hadas besar. Maka bahkan Rasulullah mengatakan taharah itu babun pintu. Ya, termasuk ketika mau melakukan salat. Ya. Jadi Kalau hanya sekedar zohirnya yang dibersihkan, maka bisa jadi persoalannya tidak berpengaruh. Pak. Jadi tohara bersih, kata para ulama menjebarkan nanti bisa dilihat uh, di, Om di Omdatul Ahkam, kitab Omdatul Ahkam tentang taharah itu. Betapa pentingnya tohara. Nah, jadi kalau bicara tohara yang harus dibersihkan apa? Ya zahir dan batin harus dibersihkan. Ya, Jadi pada zahirnya memang kita bersih yang kelihatan, ya. Maka para ulama fikih menyebutkan bagaimana supaya toharoh bersubud udu itu benar dan benar baik dan benar. Maka ada cara-caranya. Kalau basuh muka dari mana batasan basuhan buka ini, ya atas bawah samping kiri kan itu semua diatur dijelaskan oleh para ulama sehingga apa tidak sekedar kita basuh gitu Pak Karena banyak saudara-saudara kita sekarang di wudu itu asal-asalan, Pak. Jadi miris. Maka wajar kalau salatnya pun pengaruh, enggak ada pengaruhnya. Kenapa? Basuh muka saja enggak benar. Ya. Jadi gimana solatmu diterima? Ya. Basuh tangan saja kadang-kadang kita enggak beres. Jadi ada siku enggak basah kadang-kadang. Kenapa? Kadang-kadang begini di, di air keran itu kadang-kadang basuh jadi begini-begini. Jadi ini pengaruh pak ya, jadi pengaruh. Jadi kalau bicara sholat memang tetap bicara taharah, wudhu, ya dan itu ada pintunya sholat itu. Nah lalu kenapa orang ada orang ahli ibadah sholatnya luar biasa? Ya bisa jadi tadi sholatnya nggak pakai ilmu pak. Jadi itu pengaruh juga. Jadi kalau ingin sholat kita benar dan baik, pertama ya tadi perhatikan bagaimana taharah, ilmu juga, ilmu cara bersuci. Cara berwuduk yang benar, bahkan solat pun harus pakai ilmu. Sehingga pernah terjadi zaman sahabat, seorang sahabat, ya, ditegur oleh Rasulullah, ya, sampai dia mengulang solatnya sampai tiga kali, karena dia ingin ketemu Rasul, ingin salam Rasulullah. Dia habis solat, dia datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, salamaleikum ya Rasul. Kata Rasulullah, sali falam tu sali. Disuruh lagi solat, kamu belum solat, ulang lagi solatnya, ya sampai tiga kali berulang sampai akhirnya capek dia ya Rasul salah saya di mana ini saya sudah solat saya sudah buat sholat dengan caranya gitu kata Rasulullah kenapa kak saya suruh ulang kamu tadi Solat sampai tiga kali kenapa kamu belum tumak ninah dalam solat jadi tumak ninah itu penting ya jadi salah gara-gara dia tidak tumak ninah dalam solatnya Rasulullah bilang salih falam tu kau sholat belum solat kamu ini kadang-kadang juga kita sering tidak perhatikan tumak ninah dalam sholat. Padahal ini syarat syarat rukun. Ya, jadi ini penting pak. Nah, kenapa itu terjadi? Semua terjadi. wudunya enggak beres tumak ninah. Karena enggak pakai ilmu. Maka penting juga kita belajar tentang ilmu tentang sholat yang baik dan benar. Ya, bagaimana supaya sholat kita husu. Ah itu penting juga. Jadi kadang-kadang kita sekarang Saya sudah sholat sampai 60 tahun Sudah saya umur saya sekarang Artinya sudah sholat terus ya Tapi pernahkah kita cek sholat kita Sudah benar enggak sholat kita Sudah benar enggak bacaan sholat kita Itu mungkin jarang gitu. Kenapa? Karena sudah saking sering kita Sudah anggap biasa Sehingga Ya sholat ya begitu saja gitu. Padahal ini penting Nah maka kalau pertanyaannya Kenapa orang ahli ibadah Oh dia rajin ibadah sholat Ada satu kemungkinan perintah wudu itu sendiri ya berbarangan dengan Allahu a'lam bishawab. Seperti misalnya salat misalnya dulu ya ya Isra Mi'raj lalu perintah salat. Ya. Kalau kita bicara itu maka Rasulullah pun diajarkan sebelum dia salat itu diajarkan cara berwudu bersuci. Ya, karena memang ya Rasulullah begitu perintah salat maka Rasulullah melalui dengan wudu dengan Nah, maka Rasulullah diajar oleh diajarkan oleh Malaikat Jibril cara salat, cara bersuci dan seterusnya. Ya. Jadi Rasulullah dulu datang ya bagaimana gerakannya dan seterusnya itu Jibril yang mengajarkan. Ya. Nah, maka termasuk kita juga kalau mau salat itu memang harus belajar juga yang baik bagaimana salat kita yang baik dan benar. Maka penting ilmu belajar. Ya, Rasulullah saja diajar oleh Jibril langsung. Ya. Tata cara salat, tata berwudu dan seterusnya Nah kita sekarang ini bertanya tentang salat itu malas Kenapa? Udah keseringan kita lakukan Sudah biasa kita lakukan sehingga kita sepilihkan Padahal kata Allah Qad <tod> aflaha'l-mu'minun al-ladhinahum fi salatihim khasya'un Ya, Allah alamai salaf Tapi Pak Haji, mungkin sudah menghabis waktunya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. Saya mau kili pertanyaan dari teman-teman Pak Ustaz Ya ada beberapa pertanyaan. Sebelumnya sebelum ini ada pertanyaan teman tadi. Ini mohon ke Pak Arif eh, bagian peribadatan. Mungkin ini kan harus lebih dalam lagi ya Ustaz ya. Mungkin kita harus belajar fikih taurah, Pak. Thaharah. Iya, bersuci, duduk dan fikih ibadah. Jadi jangan umum-umum, Pak. Jadi yang khusus. Jadi mungkin satu tahun fikih gitu ya mengenai bersuci, mengenai wudhu, dan mengenai ibadah ya Ustaz ya. Itu betul sekali. Ini segeri. saran Pak, segera mungkin ya, mungkin. Dulu dulu ada pikir itu, sekarang kebanyakan umum gitu ya. Jadi lebih, lebih dalam lagi Pak. Ini Pak Ustaz, terima kasih banyak Pak yang disampaikan pada pagi hari ini. Ini golnya hidup kita kan surga Pak. Betul betul ya. Kalau mampir pun neraka nggak kuat. Nggak kuat Pak. Ya. Nah, <laughs> ya Pak Parman ya. <laughs> Pertanyaan saya Pustat, ada dua yang sampaikan Pustat tadi. Pertama, berdialog antara orang ahli surga dengan neraka. Dialognya ini Pustat, di neraka itu kan orang gak sempat ngomong lagi saking sakitnya terbakar. Hancur, terbakar, bagus lagi. Udah terbakar, bagus lagi, dibakar lagi. Mungkin gak sempat bicara Pustat. Apakah ini orang yang tadi telah selesai di neraka masuk ke surga dia bercerita gitu Ustaz. Apakah begitu? Kan mungkin ada yang sebulan, ada yang setahun, ada yang sepuluh tahun kan? Dosanya sedikit mungkin nggak lama lah. Tapi sakit juga kan Ustaz. Apakah setelah dia masuk surga dia cerita? Apakah jarak antara surga neraka itu eh, kan cukup jauh gitu Ustaz. Itu apakah? dia telah masuk surga dia cerita gitu. Itu yang pertama, Pak Ustaz. Yang kedua, ini pertanyaan mau pilih Pak Gus ya, Pak Gus Tunas sering beliau bertanya sama Pak Ustaz yang lain juga. Niat untuk ibadah kepada Allah itu apakah karena takut masuk neraka ataukah ingin masuk surga? Apakah niat kita tadi sesuai yang Ustaz sampaikan? Mencari keridon Allah saja? keikhlasan apa uh, kasih sayang Allah Rahman Rahim Allah keridhaan Allah otomatis mencakup enggak yang tadi kita takut masuk neraka ingin masuk surga ya, ya. jadi apakah cukup dengan keridhaan Allah kita cari otomatis akan dapat semuanya Pak Ustaz terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Taib, tanyaan yang luar biasa beliau kalau nanya enggak pernah satu <laughs> Jadi pertama itu saran bagus sekali pak. Kalau bisa kajian kitab khusus tentang taharah dan bersuci itu penting. Kadang-kadang kita mungkin sudah sampai tua begini cara mandi junub pun masih banyak salah. Cuma kita malu nanya. Jadi bisa jadi cara mandi junub kita masih salah. Karena kita tidak pernah bertanya, tidak pernah belajar, bisa jadi. Ya. Jadi penting taharah, cara bersuci, cara seterusnya. Ya. Cukup kitab-kitab yang ringan-ringan saja kifayatul akhir atau ya enggak usah kitab-kitab yang berat. Ya, mungkin kita betul kifayatul akhir atau bulughul maram apa saja, tapi di sana ada tahara. Tapi kalau mau tahara yang lengkap ya bidayatul mustahil atau kifayatul akhir itu sudah lengkap sekali. Nah, yang kedua tentang dialah tadi. Apa mungkin ahli neraka itu bertanya, ngomong gitu ya, ngomong disiksa gitu ya. Ya, jadi Tidak ada yang tidak mungkin kalau Allah menghendaki. Karena apa? Allah juga ceritakan dalam ayat bagaimana orang neraka, penduduk neraka itu teriak mohon, ngomong juga kan? Kalau kita lihat misalnya dalam Quran surat surat Fatir misalnya. Orang-orang penduduk neraka itu dia berteriak mohon kepada Allah, "Rabbana akhrijna ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami keluarkan kami." Dia berteriak ngomong kan? Iya kan? Jadi enggak ada yang mustahil. Saking sakit, saking panasnya dia bilang, Rabbana akhrijna ya Allah keluarkan kami dari siksa api neraka ini. Jadi dia ngomong. Ya, kenapa? Karena dia menyesali dulu waktu di dunia dia nggak sempat beramal. Saking banyak dosanya. Nah, ini ini pertama. Jadi kalau apa mungkin dia berdialog? Mungkin karena Al-Qur'an yang mengatakan, karena bahasa kita kan berdialog berarti kan. ini surat Al-A'raf ayat 44 itu. Bisa dilihat. dan surat Al-Arab ayat 50. Itu dialog itu. Kalau bahasa kita dialog. Kenapa? Wanada ashabul jannah ashaban nar. Orang-orang penduduk surga itu manggil penduduk neraka. Jadi ngomong kan. Jadi bagaimana kita membahasakan kalau begitu? Nada itu dia manggil. Berarti kalau kita manggil wahai penduduk neraka kan begitu jadinya kan. Penduduk neraka juga manggil wahai penduduk surga. Begitu kan begitu. Karena bahasanya nada, nada itu memanggil, menyeru. Jadi nggak ada yang sulit pak. Di tengah-tengah kesakitan dia dia berteriak sakit, ya dia memanggil nggak ada yang sulit bagi Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyampaikan itu, untuk mereka berdialog. Ya termasuk tadi penduduk surga, penduduk neraka sakor, ya ditanya oleh penduduk surga, lalu dia menjawab, ya karena Al Quran yang mengatakan mereka menjawab, Berja, menjawabnya apa? kami enggak pernah solat dulu gitu. Buk, kami bukan kelompok orang yang sholat dan seterusnya. Jadi tidak ada yang mustahil pak. Jadi maha besar Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, lalu yang ketiga apa tadi? Nah, tentang ibadah, ya tentang itu yang kedua. Niat yang terakhir adalah niat. Nah, niat itu memang kalau kita beribadah tetap saja mengharapkan ridha Allah Subhanahu Wa Taala dan semoga dengan amal yang kita lakukan itu, perbuatan yang kita lakukan itu Allah ridha. Allah cinta kepada kita, ya. Jadi itu yang intinya di sana. Karena kalau Allah tidak ridha, amal itu menjadi tertolak. Karena Allah tidak cinta dengan amal itu menjadi tertolak. Jadi di samping lillahi taala karena memang kata Allah, kata Rasulullah juga innama al-a'malu niat Karena niat itu penting dalam semua aktivitas amal dan niat itu dalam hati, ya. Dalam semua aktivitas amal tetap niat Lillahi ta'ala dan mengharapkan rida Allah Dan mendapatkan cinta Allah subhanahu wa ta'ala Jadi ya niat itu menjadi hal yang penting ya Lalu karena mengharapkan rida Allah atau mengharapkan surga Ya dua-duanya Dan yang paling penting lagi memang karena, kami takut azabmu ya Allah Itu penting juga Karena kita takut akan azab Allah Kita rindu akan surganya Allah maka beramallah dan mengharapkan itu. Nah, saya pikir Muaz bin Jabal ini pun bertanya karena juga ya tadi pertanyaan tadi itu kalau saya beramal ber karena niat surga bagaimana? Ya, ya hal yang boleh saja. Enggak ada salahnya. Ya, karena Allah dan Rasulnya menyampaikan itu. Bahwa tidak mungkin Allah mengatakan kabarkan kepada mereka yang beriman dan untuk beramal saleh supaya masuk surga. Dengan beramal saleh tidak masuk surga. ya. Artinya apa? Betapa kalau kita beramal memang mengharapkan surga. Kenapa? Enggak ada yang salah. Karena dengan dengan itu kita termotivasi. Karena model-model iman kita kan gak sama dan model sahabat, Pak. Kita ini dikasih gitu, dikasih reward saja masih malas gimana enggak gitu loh, Pak. Kalau para sahabat dulu ya jelas, Pak. Ya. Mengharapkan betul-betul mengharapkan ridha dan betul-betul karena iman. Jadi kalau kalau model-model kita memang ya nggak kayak pedagang kalau jualan pasti ingin untung, nah itu model-model ibadah kita ya nah, begitu. Karena nggak ada pedagang bisnis itu ingin rugi. Cuma ada aturan mainnya, itu kan ada batasan-batasannya. Ya jadi penting dalam semua amal harus dibarengi dengan niat, karena tanpa niat amal itu menjadi tidak sempurna. Wallahu a'lam. Jadi mudah-mudahan semua aktivitas amal kita kita niatkan karena Allah dan karena mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak sia-sia. Cukup ya karena sudah habis waktunya. Mohon maaf bila ada kekurangan dan kesalahan. Moga ditutup. Nah, jazakallah Ustaz. Iya. Setelah kita mendengarkan kajian ini kita menambah iman kita dan memotivasi kita untuk lebih beramal gitu ya. Uh, baik, Mari kita uh, majlis ini dan uh, doa ke Fartul dan doa ke Fartul Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhan. Subhanallah. Alhamdulillah. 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 Kurang lebihnya mohon maaf. Bila itu Fikwal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.